to be educated, but I'm so frustrated. Tamo khe ba kwlaio biko nangya. Tamo khe kwlai tong sano. Phadi, phadi, hima phaiya hinkhe. Phung kaham jotono no haino hai lamsogo kwtal vlog o, phungni 7ta baji tongo. Hello. Good morning. Good morning. Atu ne good morning. Atu mai sana talti hu. Atu ma tension na talti hu. Ba. Atu bahana talti hu. Tamo hin saka nang abo? Satata. Tamo hinwi? Sawan. Te thaska sadi te. Sawan. Aswkno? Paikha? Hinkhe tabuk tamo khlainai se? Tabuk khe? Hani. Boi pori lainai. Oh, phungni porinai. Pori di tono. Boi nai pori di tono. Ang khe nogandi thangarnai tabuk. A twlangwi thangarna o jagani miya phuru a pai tongmani. Miya songliya tini songsinai. A phungo. Fridge o dai tonkha soya koi. Tamo bo twlangwi tam bai chajakna naigana kho. Kwlaiyano tei waisa hindi. Nwng mai sui paikha da? Mairum sui paikha da? Kode kwlai wano. Alok bai a songwi chasinai tini phunga khe. Riyang gulo. Ahare, ai tam tang tongwi kha. Risun, hasing, piyaj o hinkhe tei oro horwa bwchlwi tongo, horwa bwchlwi paste khlaiwi tabuk a bai songnai, tini hinkhe nima hinkhe cha nangwi tongo phungni, ang hinkhe tabuk mui songnai. Puila a serwi nagranai ang, hinkhe ani a tabuk serbaikha hinkhe o thogono alukno bo serwi nasinai, hinkhe aluk serwino mui songsinai tini hinkhe. Aluk bo serwi nabaikha hinkhe tabuk o thogono sombar rwsinai, ani paste khai tonmani moslano rwui thogo yogwi nagranai puila, hinkhe thogo yokmani pore hinkhe o jaga ani aluk paja serwi tonmani o aluk bejonno bo rwui rwsinai. Tabuk khe mui bwtwi rwi rwsinai, khamproi phaikha mui, hinkhe bwtwi rwui kutugwi songsinai. Kutugwi songma pore o jaga o ang a khichonwi rwkha, hinkhe a khichonwi tei koyek minute songgranai. Aboni pore ang karina swkang o jaga kaisa mosola rwui, kaisa mosola rwui kari rwsinai muino. Mui bo kari rwkha, hinkhe tabuk nok kotor thangsinai, nogo soi rwkha. Fan se abo kaham khe da choli choliya hai rwi tongkha. Kaham o ma last digi phul khe ri rwkha. Babu, sijaka. Babu, babu. Masa di kha, dudu chana khe. Dudu chalainai baba. Tamo? Haino wng tong. Ang khe tabuk phungni mai chai tongo, hinkhe mui songma se tini hinkhe bwtwi kisa bangwi thangkha, hinkhe aswk thokta liya, thokta ya phano tai tamo khainai niji songma ba chaima tongkha, hinkhe ang khe to a bokhorok bisi thokjago, khitum khe bisi busu bango hinwi ang khitum rok aswk chathaya, chakha hinkhe bokhorok no bisi chajago. Mai charwi yaranai, bo mai chana phaima se khoroknwi khoroknwi chaisuo, kaham khe chaliya, fan rok mwthak kwlangjanai oro, nok kotoro thangpaikha. Hinkhe nok kotoro se bini bagwi mai twlangwi ma chari sinai. Te basa. Bini thaka mai chanai. Mai si te hinkhe. Bini thaka la bo basa kha bo. Ei basa di mai chanani. 6 hours later. Hello, meeting. Mai changdun. Tamo abo mai chongo. Nwng mai de chakha diba ni? Chakha. Tamo mui bai chakha sa? An. A bai. Abai. Tabukno mai chai phaio. Tabuk tini khe dibor mai chamani ler thangkha. Tabuk tamwi tongo, tinta tamwi tongo mai chabaimani. Later. Ma bazaro thangmani moso tubukha. Moso, omo khe sara bwtwi. O ma khangrai se le khangrai. Dud 500, alu. Muya bai khe sara bwtwi chajaknai. Mangso. O khangrai khe bwswk ma rwsa. Bangladesh ni borok rok se khangrai bisi songwi chama nugo. Tabuk hinkhe horni mai mui songnani chenglaikha, hinkhe mai boksai rijak, hinkhe tei khaksa o hinkhe dud boksajak, hinkhe ma hinkhe mwkhwtwng tongmani, o mwkhwtwng rokno kariwi mangso suina hana nai tongo tabuk. Khangrai tamo omo khe amsa kwthwi. Kutuk khlai abo tei haiphano dud. Bo tei parwng maliya. Ma hinkhe tabuk muya suwi tongo, muya rwgwi tongna bagwi, hinkhe ang khe tabuk mui bahai wngkha, mui nai naigranai. Ang khe tabuk mosdeng hulwi tongo, tei mungsa mui khe mosdeng khaisa sinai, o khangrai no, hinkhe khangrai mosdeng chana bagwi, hinkhe khangrai rok sogwi nabaikha, hinkhe tabuk khangrai no tokhrobwi bahan swkagwi mosdeng o rwnai, hinkhe tei o jaga o bwlai motom jat, o bwlai no bo o jaga ri sinai tubumani balokha, abo chajakya wngwi tongkha, hinkhe o mosdeng o no add khai ri sinai abono bo. Abono tamo hin bumung ang aswk kaham khe sasok manya. Haiphano chakha hinkhe le thokjago abono mosdeng. Khe mai khurui nakha ang mai chanani, hinkhe tei mosdeng bo kisa bogwi nakha, hinkhe tinini video aswk no wngsinai, hor kaham.